Maitai Lipungi Lusingba Pramod, November Mapan Pawda Paraga Churachandpur Puraknaba, Police the Kangan Churachandpur ki Chief Judicial Magistrate ki Court na Maitai Lipungi Lusingba Pramod ki mathakta non-bailable arrest warrant issue tawkhibaga loina na Mahakpu November Mapan Pawbagi Manungda Paraga Court asida Puraknaba Churachandpur ki SP the Kangan The Hill Journal the Fongba report asina hai Cookie Group Sing na Arambay Tengolgum na Maitai Lipun na so Manipur da imunay mutana na ba insili hay na maral siriba ne adubu Maitai Lipun na de sirak liba maral adu yaning da phongdokraba ne court na pikiba order adu na Churachandpur gi Superintendent of Police na court ki order adu matam sana November mapan phawbagi manung da thabak oina pangthokna ba khangan kheng Manipur da imunay mutana ba irang ase haurakpa matam da Kanglup Masel ge irang sagali haiduna pramod ki mathakta Indian Penal Code ke section 154A 153B 400 505 ki makhada Churachandpur Police Station da FIR ama file tawkhiba nei court ki hearing chathaba matam da assistant prosecutor na phongdokhiba da case asi thigatpa matam da accused oiriba pramod ke laifam ase Imphal West District ki manungsan ba Chingmairong Nepali Basti haina lei masi Lamphel Police Station na kuan ba nei aduga mahaki office na Imphal East ki manungsan ba sana konung da wai Case asigi investigating officer gi application aduna makhata na phongdok lima dude haukiba me ahum dagi haukiba Kanglup ki irang aduna maram moiduna nupa asige laifam ase Lamphel Police Station gi manung da laiba na hauji faruba ngamdaba phibam da leire maram aduna Police Station asigi officer in charge ta mathau ta ba thabak paikhatna ba message ama thakhe adubu Lamphel Police Station dagi paw ama ta hodoroktaba na maram oiduna Code of Criminal Procedure gi Section 41 gi makhada House search tawna ba reminder ama suhawkiba September thada amuk thakhe adum moina makmari laina ba police station dagi pawa mata hodoroki de asumna hanjin honavada mai paglagtabadagi accused oiriba misak asi tha asigi ani gi ayuk pung tarada Churachandpur Police Station da lakna ba kauki adubu lakhi de Court asida ngarang case asigi hearing chatharaba amasung mari laina ba chesang gyangsilaba matung Accused oiriba pramod ki mathakta non-bailable arrest warrant issue tawkhe loina na Churachandpur gi SP da order adu thabak oina pangthokna ba khangan khibani haire mahaki mathakta laukhaliba FIR asi Cookie Student Organization na tharakhiba complaint amagi matung inna ne complaint adu gi matung ina pramod na Cookie furup ki mayok to wafam kaya marum phongdok e mahaki social media posting da ka henba wafam phongdok pada natana Karan Thafar na loba interview da fauba Manipur dagi Cookie tumna takthokpagi wafam fauba pankhi haire